koondise esimese valikmänguni on 48 tundi aega, koondise kapten Kristjan Kangur, mis seisus meeskond on? Mis seisus on? Ma arvan, et me oleme valmis. Et poisid on natukene juba, ma arvan, natukene siuke ärevil ja heas mõttes närviline õhkond on, et ma arvan, et kõik tahavad selle esimese mänguga ühele poole saada ja võit ära võtta, et eks siis vaatame edasi, mis on. Koondise avamängudest tundus, et oli raske peale suvepuhkust, kas nüüd on mootor täielikult käima läinud? Noh, jah, tasapisi on ta ikkagi paremaks muutunud, et noh, Gruusias oli muidugi natukene keeruline mängida, kuna vähe teine kliima oli, mis Eestis, aga ma arvan, et me oleme enam-vähem valmis ja mänguteks. 10 mängu 27 päeva jooksul on seda vähe või palju? No ma arvan, et seda on ikka päris korralik arv, et graafik on tihe ja sinna sisse ju mahuvad ka reisid, et kerge see ei saa olema, aga mis teha, tuleb ära mängida. Kui kõrgeks hindad üldse lootus, et järgmine aasta on Sloveeniasse finaalturniirile asja? Protsendi poolest, noh, parem 50-50. Ja kumbale pole kukub? Meie poole. Kolmapäeval on loota, et on ka palju rahvassaalis, mida isiklikult sinu jaoks tähendab see, kui publikut tuleb kõvasti vaatama. Ei, see on ju alati meeldiv, aga loodame, et me suudame neile niivõrd palju hea meelt pakkuda, et nad elavad ka häälekalt kaasa, et ei minda enne mängu lõppu saalist ära, vaid ollakse viimse sekundini saalis ja ma loodan, et me võidame, siis on ka tore aplausi kuulata peale mängu.